Flame bowerbird atau burung namdur api adalah jenis namdur yang paling mencolok dari namdur yang lain. Burung yang satu ini berasal dari Pulau Papua dan Papua Nugini. Pada umumnya, burung namdur jantan adalah pendekar sarang yang sangat luar biasa. Mereka akan membangun sarang yang rumit untuk menarik perhatian sang betina saat kawin. Tapi tidak hanya itu, namdur jantan juga akan mempertontonkan tarian yang luar biasa di depan sang betina.